Ó mor Ruáingga báiyain, RSO hoóde ibá hottór ekkán ham goijjé só mor báiyain, hottór ekkán ham goijjé só, ó bazi ókkol, dile baldai noó de bazi ókkol, ine zeéñtte niki RSO hoóde guruf ibá uiththé, eéñtte lóti Ruáingga hótom gorá mor bazi ókkol, e Bormacor guruf ibáre zentú fare entú maittam, sudar fuain inore bazi, añára dóngco gorí félai de bazi, RSO hoóde guruf ine, buijjó né mor báiyain. E hailla foóru góthona yíanor mazé furafuri RSO ye goijjé de mamela yían, Mog báiye de noó mor báiyain, RSO ye goijjé de, buijjó né. Ó bazi ókkol, itarare añára Ruáingga koumore dóngco gorí félaibolla uiththé de bazi ókkol. Ó báiyain, ó mor ador Ruáingga báiyain ókkol, itarare kemor mazé zentú fare entú maigir fuain ókkol ine lora lora maitté ókkol bazi. Ó bazi ókkol, bodda noó de, itarare koum furaibolla uiththé de bazi ókkol, koumor bálai zera borabor de nogoríbo, itarare koum furaibolla uiththé de mor báiyain. Tuáñra seton ói zagói bazi ókkol. Aró hotodin gúmot táiba mor báiyain ókkol, aró hotodin gúmot táiba bazi ókkol, ekká gorí seton ói zagói bazi ókkol, RSO hoóde guruf ibáre furai félta, buijjó né, añára Ruáingga koumor cánti aái zaibou de, onekká aái zaibou de bazi ókkol. Añára Ruáingga right fai félai de. E RSO hoóde tonzim fakka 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 añára Ruáingga raikké de, kessú itarare thiañ hoi faron bazi ókkol. E RSO hoóde guruf ibáre dóngco goillé toi añára Ruáingga cánti faiyum de bazi ókkol, añára no faiyum de bazi, ó bazi ókkol, no faiyum de cánti, honomikká cánti no faiyum de. E RSO ibá añára dóngco gorí de bazi ókkol. Toi inde asé hóbor ziín hoiyúm, inde asé sóon goríle hoppara diya no foribó mor Ruáingga zati báiyain. Mottú aziya honó ducmoni yó nái. Ziín hotá hoiyúm iín loiyóre, aññí de asé onorár muúntu ze hóbor gín de asé zendilla fúinni, endilla mutafek onorár muúntu fura Ruáingga koumore zanai dibolla házir óiyum de. Ebar fúno mor Ruáingga zati báiyain, bicí ferecani ódde, bicí afsúsor hotá. Zibá niki 11 taríkor din añára fúinni de hóbor mutafek 2 baze raitor, yáni 35 minitor mazé AM area, beinnar thaim, kintu raitot añárar hotár mazé. Zibá añára mukabela óiye Mog bagi loiyóre de asé, bordaror hañsar mazé endilla fúnnilam, endilla zannilam. Toi ibár hákikot onorá fúno. Toi 11 taríkor din zibá niki mukabela óiye, arekbar hoóidde, Islami Mahaz, Nobi Huson ARA guruf, ar de asé Mog bagi, RSO, añára endilla fúnnilam, mukabela óiye, tiní zone gíriyoré endilla endilla mukabela goijjé buli hoiyóre añára fúnnilam. Kintu mor Ruáingga zati báiyain, noó, Allar kosóm noó. Toi hondilla wakiya onorá fúno. RSO zibá niki dojjalor guruf zibá niki asé, munafekor guruf zibár nam niki RSO buli hoi Ruáingga zatir namor mazé soledde asé. Ibá foila sátor mazé Bangladecór ekule dui zagar mazé boitók boiccé, mitingot boiccé. Hon hon loi, Iuropor ziín niki Ruáingga koumor lidar nize baze diyé de hodún manúic asé, onorá deikkó, itará yó asé. Endilla ziín de asé furana furana katel ókkol, Daktor Yunus hoilé sinó, koumor katel, koumor de asé louwor, keñsa keñsa louwor bacure, endilla manúic inottú na. Manúic ibá. Endilla zibá niki gua boli, Bormar militari hókumotor dalal moni aiyóre Ruáingga zatir hañsé de asé, ehón zaga ba zaga miting gorédde onorá fúnor, Soling buli hoiyóre, Soling kuttar fua ibá. Buzón né? Iín zendilla riport faiyé onoráre endilla zanai didde. Zendilla hoiyé endilla hoidde. Íte endilla RSO zibá niki koumor katelor guruf zibá niki asé, koumore mare dedde, koumolla zulum goríbolla, koumore mari furai félaibolla zibá niki RSO boni hoiyóre, zibá niki orijinal RSO zibá niki accíl ibá duniyaittú furai giyé goi. Íbar nam diyóre zibá niki RSO aijja de asé boinné, e RSOr guruf íba loi, zimmadar RSO zedún asé, ún beggún loi Bangladecór mazé duwá miting boiccé. Miting íbar mazé Nobi Husonoré dawot dil. Nobi Huson hoóde ARA zibá gurufór zimmadar zibá niki asé, manúiccúa bicí bála dil ola manúic. Ekkán mein problem óiye de ki, manúiccúattu elóm nái. Elóm no táile maincé hoóde uwá hélom óile táa foré. Yián fore zai añár hotár mazé kiyólla hoóidde yián buzí faribá. Íbaré dawot diyé RSOr fúañti juáin óibolla boitókor mazé. Íba hoódde aññí RSO katelor fúañti de asé boitókor mazé boibólla aññí toiyar nái. Aññí koumor ham goríbolla zeçé así eçé thík así, tuáñra ziín hoó ín aññí fore fúni saiyum, en hoiyóre íbaye boitókore inkar goijjé, no za. Ebar boitók boónor fore RSO ye hóbor diyé de ki, zibá diyar mazé 11 taríkor din mukabela óiye, diya íbar mazé hóbor di feçaiyé de RSOr kuttar dol zibá niki asé, íbaye hóbor di feçaiyé de. Hoóde tuáñra dol dunúa diya íbar mazé asó, Islami Mahazor de ARA, endilla hoóde ARSA zibá niki asé, íbaré yó aitó hoó, añára de asé aiccúm, RSO ye hóbor foóñsaiyé de. Añára de asé eçé aiccúm, sairó dole de asé boiyóre uggúa age miting goijjúm, mocuwara goijjúm. Baade ziyán gorá foré yían goijjúm. En hoiyóre de asé, RSO zibá niki kuñiror dol zibá asé, íbaye hóbor di feçaiyé, hoçé diyar mazé Nobi Husonor de Islami Mahazor hañsé. Ítara dunúa dole eçé kamel asé. Toi ebar Islami Mahazor de Nobi Husone ARSA r hañsé hóbor foóñsaiyé. Hoóde endilla endilla hotá, RSO ye de asé hóbor diyé de ki añára ettefak ettehad óiyoré de asé zar zar ham tete goríbolla uggúa mocuwarar mazé añára beggúnoré dhahaiyé, endilla hoóde tuáñraré yó dhahaiyé, tuáñra zimmadaror bútottu. En hoiyóre ARSA zibá asé, íbar hañsé hóbor foóñsaiyé. Íbaye hoódde thík asé, telifónor maiddóme hotá ariya. Thík asé, hoódde tuáñra dase age, tuáñra eçe táko, tuáñrar zagat tuáñra, RSO zibá niki asé, itará zodi zimmadar ókkol beggún aiccé dóti gile, baade añáráre hóbor hoibá, añára fouron aiccúm, en hoiyé. Mor Ruáingga zati hotá ekkán no luwar, beggín borabor zendilla sóiyi riport asé, endilla hoóidde onoráre. Beci farecani, beci ocánti lager. Toi ebar itará entezar gorér, Islami Mahaz de Nobi Husén group, duníya asé eçe, diyar mazé itará entezar gorér, halla RSO lla. Aibó, aibó, 2-3 gónta fore. RSO r kessú dase, fous ókkol loiyóre, sóru saman loiyóre dase, gólibar fúañti fúañti. RSO 2-3 gónta fore aibór fúañti fúañti, foila sátor mazé sairó dhaháttu ítara Mog bagiré aníyore diya íbaré gíri diya aijjé, no but loi loi. Mog bagiye sairó dhaháttu gíri táikke, ebar dase zibá niki RSO r dol zibá asé, ítara dase Sangmani góli úrustul guli salaiyé. Hoçé, zuún niki añárar mujahed, Islami Mahaz asé, ar dase Nobi Husén group diya íbar mazé asé. Toi ítarattú yián fora giyé goi de, RSO hoó de íballá endilla kúla hala gorí mele de, milaibolla, mitingot boibolla, ítarattú yián beci baha foittó, beci buddí loiyóre gorá foittó. Elóm no táile hélom óile tabor hoidde yián kiyólla hoiyé de. Beci sada dila manúic e ar Nobi Husén hoó de íba. Besarattú elómo nái, hélomó nái, yián kiyólla hoidde soó. Yar age Nobi Husónoré, Mondur utoré, Nemre Tom, Nemre Kikir mazé dase, sóru saman loi aiyédde sular mazé, Allahu Akbar hoói hoóiyoré dase, Nobi Husónoré dase, RSO ye maijjíl de nize zubane hoiyé de, onoráttu monot asé né? Etto dúka diyé Nobi Husónoré e thaimor mazé yó. Mariyóre beggín loi baade Nobi Husónoré dase, óde dase dóra dil. Hone RSO ye. Manúic ekkán hotá hoó, elómor hotá eró, zar baforé kuñúre háiye bóle ítattu dhéñi dekíle dóra foré. Kiyá ítar baforé kuñúre háiye de, kuñúre hoó de íba dhéñi dóilla de, tálla bóli dhéñi dekíle dó manúic íba dóra. Yei dase Nobi Husón hoó de íbattu yián monot raká foittó de, RSO hoó de íba beci dhoóñr dúkabas. Íbar loi añára milidde, íbar hotá mocuwara goríbolla, íbare dawot diyé de, dawot kobul goríbolla entezar gorídde, beci buddí loiyóre gorá foittó. Mor Nobi Husón óite Nobi Husónor gurúfor báiyain, tuáñráttu beci baha foittó. Kiyólla tuáñráre yar age eén uggúa dúka diyé de, eén uggúa oñçí fúrar dak diyé de, tuáñráttu íba foóra giyé goi. Kintu ei RSO hoó de íbattu no foóra. Toi ebar RSO ye fúañti aibór fúañti boithókot, sairó dhaháttu Mog bagiré no bul loi aníyoré gíri diya gorá aijjé diyaré, baade RSO góliyóre úrustul guli solai baade Nobi Husónor gurúf ódde furaiya asé eçé, Islami Mahazor gurúf dunú asé. Mariyóre RSO aiccé ítara kúla mela. Eddúror mazé mani already mani ready no dóbo. Toi endilla mazé mariyóre ítara zotto zaf diyé ekká ekká baade dase RSO ye Islami Mahazor gurúfor ódde, ar Nobi Husónor gurúfor zedún sóru saman accíl. Iín sóke deikké de hotá, onorár muúntu dase zindigir kiyamot aiyé fán abadul abad sebok hísabe tuáñráre zanai didde. Sóru saman beggín nizor báiyoré nize mari. Ruáingga zati hoó de RSO hoó de íba, Islami Mahaz hoó de íba Ruáingga zati, ARA hoó de íba Ruáingga zati. Duní zonor, duní fartir dase sóru saman nin foila sátor mazé age durustal mari baade saman nin beggín no but loiyóre bóri, tinnán but bóijje. Furai furai saman RSO ye. Hár saman nizor zati, nizor koum, Ruáingga zatilla zan dibolla giyé de Islami Mahaz ódde ARA. Ítara duní zonor saman beggín loi. Cótor mazé noóite 1% ítara hañsé tágil goi de eriya hañsé. Ar gín beggín loiyóre RSO zettót niyeli giyé goi, baade ebar sóke deikké de Mog bagiré hoó de ebar tuáñra maro. Sairó dhaháttu gíriyoré Mog bagi ebar eén mara maijjé de. Islami Mahaz ódde Nobi Husón gurúf, añára Ruáingga zatir gurúf, hóraf óileyó. Kintu koumolla ahál dile ham goittó de manúic ína, elóm nái de eri, ahál dile ham goró de manúic. Te dúkabas RSO íbaye, e dúka diyóre Mog bagiré lagai di sairó dhaháttu mara baiyé. Ítarattú saman nái, ettór mazé saman to beggín RSO r kutta kuñure beggún bóri óre loi giyé goi. Toi ítarattú e haddó saman accíl, íin loiyóre kessúye mukabela goijjé, kessú dáiye goi, kessú ikká foran basai Bangladec aigiyé goi. Yián óilde wakiya 100 or mazé 100 sóiyi, sóiyi no hoó de gile, zehón ikká sobutor sáte hoiyé yó. Aññí dase zeddúr tahakik gorá foré, eddúr tahakik goijjí, ó mor Ruáingga zati báiyain. Aziya RSO ódde Iurópor Ruáingga lidare yar age ki goijjé monot asé né? ARSA ye honódin no fora. Zero point or mazé danar factory banail, gulir hátiyaror dana, hátiyaror factory banail zero point or mazé. Endilla ekkán zagaré, e RSO r kuñuror dol íbaye, Ruáingga koumor dase katel, Ruáingga koumor ducmon, Mog bagi Ruáingga koumor ducmonottú bare age RSO hoó de íba ducmon de, yián tuáñra zani loiyó. Yián monot rakíba, honódin no foráiba. Ibá Ruáingga koumor juwan ókkolore lenda gorí corom diyé de no, 11 taríkor din mukabelar mazé Mog bagiye duñraiyóre hálza furai nizor feén ódde nizor longi félai lenda funda gorí Bangladec duñraiyé de. Ruáingga koumor mujahed ókkol ARA ódde Nobi Husónor gurúf, ARA ódde Islami Mahazor gurúfor fuaindóre lenda funda gorí Bangladec duñraiyé de. Fura Ruáingga zatilla corom óiye de, ín corom Mog bagiye diyé de no. Ín dase zibá kutta kuñuror dol, e RSO zibá niki asé, e RSO kutta kuñuror dol ibáye diya baiyé de, yián onoráre zanai dibálla házir óiyum de. ARSA ye biccác no goré ítarar hotáre, RSO ye zibá dawot diyé íbare, íbar mazé no za. Kiyólla hoói fare de. RSO hoó de íba dukabas, Mog bagir dalal, Mog bagir zonok, Mog bagi ítarar baf, yián Arkan Rohingya Salvation Army ye zane. RSO hoó de íba kutta kuñror dol de yián, Rohingya koumor hono bagi, hono fathi táito no dibo de yián, fathi uçíle maribólla boinné de yián, ei RSO hoó de íbaye zane. Zero point or mazé zibá niki goijjíl, Rohingya koumor cókti, Rohingya koumoré dase borbadir mazé loi aiccé de, Rohingya koumor mozlum maa boinaindóre rasta rasta goijjé de góssara, ei RSO hoó de íbaye, yián honodin ei RSO ye no foráibo. Ar ei RSO hoó de íba endilla bekufó no de ki, ítara zibá Bangladecór mazé boitók goijjé, Yurufor lidar loi de RSO loiyóre boitók goijjé, boitókor mazé boiyóre dase báippe de ki ítara, añára dase Islami Mahaz de Nobi Sonor dolor fúañti zodi ARSA re dawot dito de gile ítara zimmadar ói eçé aibo, añára cúndor gorí Mog bagi añárar manne goráte mara faijjum, yián tháijje. Ei RSO endilla bekufó no. Zodi tuáñrar mitingot zadde óite gile pablik di felaibó de. Honodin no hono ekkán dec loi miting bowa forok, no hono dol loi miting bowa forok, ze hono gurufottú. Inor ekkán kaida de kanun asé. Eçé zimmadar no za. Zodi zimmadar óilla mitingor mazé dhaikké de, eçé zodi mein ARSAr yátoba ze hono dolor zimmadar giyé de óite gile ítara óilde gada. In óilde gada, gada. Gadaye zeilla niki fanire uor dháttu zaiyóre nisor dháttu búl gorí há, yá dase eilla gada lidar de yián buzá foribó. Zodi ar eilla mitingot giyé de óite gile, ze hono mitingor mazé, ze hono dece dece, bagiye bagiye mitingor mazé dahái de óite gile, uggúa ítarar kabel elomdar uggúa pablik di fela de. Íbaye ítara zeilla hoibó, eilla mutafek eçé hotá hoiyóre aibó de, habosor lekiyóre ziyán loi zaiyé, yián mutafek hoiyóre aiyé de. Yar baare hono hotá no hoibó. Eçé mein zimmadar honodin no zaibó bagir dolor mazé, mitingor mazé. Yá yó ARSA tuáñra táijjila de, ARSA ye zaibó, ARSA zimmadar fúai di faijjum. Zeilla niki Nobi Sonor, yare zimmadar Nobi Sonor gail gorí di faijjó. Endilla dase Islami Mahazor zimmadar Moloi Abdur Rahmanore dase dóra di faijjó. Tuáñra dase beci kamiyab óiyo buli táijjó, kintu nakamiyab or mazé honodin no foráibo, fura koume óite fura ARSA ye tuáñrare honodin no búlibo. Tuáñra katel de yián. Eke eke yá Mog bagir loi mili miliyóre Ruáingga zatire hobar zulum goijjó, hobar maijjó, hobar dóijjo, iín mone raikkó. Ze honó Ruáinggar nosol zodi RSO zibá niki organization zibá niki asé, group, dhahaitor group, ibá zodi golot dóri gile tuáñra kaferor fuain. Ítara Ruáingga koumolla ham goríbolla uiththé de noó. Ítara Ruáingga koumor dol furaibólla de Bormar military re diya foille fissú dibo, Mog bagire diya foille dibo. Iín óilde endilla dalal ókkol RSO hoó de íba. Étolla mor Ruáingga zati ókkol, honó zatir Ruáingga zatir juan ókkol, onora zodi mori zor goi de gile, zindigi bosór kiyamot aiyé fán zodi Arkan no fáwa de gileyó, RSO hoó de íbar mazé góli óre Arkan loibolla toiyar no óiba. Íba zodi góille de gile, jahannamor gañrar mazé góille de yián mone rakíba. Fura koumor muúntu challenge diyóre tuáñrare hoóidde. Etto zalemor group íba. Azi añárar duwa, añárar bol. Ei are odde Islami Mahaz hoó de íba, íbar ekkuare Mog bagire loi zai. Saman nin ítara loiye, Mog bagire ata ítarare ekkuare dóngco goráiye. Yián ki goijjé de? Yar age Arkan Rohingya Salvation Army re zero point or mazé ze zulum goijjé, yián honodin foráibo? Tuáñra ítarare boithokot dahót de. Háir dua goijjó mor bái, yián goloti óile maf gorí diba, yián óilde 100 or mazé 100 sóiyi report. Honodin no foráiba, honodin sát no diba, RSO kuñror group zibá niki asé íbar mazé. Añára duwa group ore ekkuare zindigi bosórolla borbad di félaiye de. Islami Mahazor de Nobi Husonor group ore. Yar age Nobi Huson ziyata sóiyi salamot accíl de, aññí ore fura koumor muúntu report dil, video aijjó group ot duñrer. RSO ye Allahu Akbar hoói hoói giya Nobi Husonor dolore mariyóre saman loiyóre Bangladesh aigiyói de yián. Íbaye nizor zubane report dil. Yad asé íbar report dibolla, boyan dibolla, e halotor mazé nai hísabe, Allah íbar hefazot gorouk, endilla Islami Mahazore hefazot gorouk, dua goró. Endilla añárar Arkan Rohingya Salvation Army reyó onora dua goríba de ki endilla munafek kater, iínottú beci durot táibolla, iín loi honodin somporko no goríbolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.